Aloha mai kākou! Mahalo iā ʻoukou e nā hoa no ka no ke kipa mai iā mākou ma kēia hui ʻo Kula Kāpaki. A aia mākou ma ʻaneʻi e kūkākūkā no e pili ana i ka papahana ʻo E Hele Mai A Hahai Mai Iaʻu. E ʻoluʻolu inā ʻo kēia kou manawa mua a ʻaʻahe kiʻi nona, akā, e kāinoa a kaomi kēlā pele a, a kipa mai iā mākou kēlā me kēia Lāpule, kekahi lā o ka pule, aia ʻoukou. He mau manawa a kono i nā hoa. A kūkā kamaʻilio mākou e pili ana i ke Akua a me Iesū Kristo a pehea e kōkua ai iā lāua i kou ola. No laila, aia kuʻu mau hoa me aʻu, ʻo ia hoʻi ʻo Lonoikuā, Kēhau Peʻa a me ke kumu no kēia lā ʻo Kaipolani Kim. Mahalo hoʻi iā ʻoukou no ke kipa mai, a e noi ana wau iā Kēhau e hoʻomaka i kēia hui ʻana me ka pule. Mahalo. Aloha nui ke Akua, mahalo iā ʻoe ka hui ʻana mai i kēia lā ma ka ʻenehana ka hālāwai wikiō. Mahalo i ka haʻawina e mālama ʻia ana i kēia lā a na Kaipolani nāna e hoʻokele aku. E ʻoluʻolu, e hō mai ka ʻike ma luna o mākou pākahi, e hoʻopili i nā haʻawina i ka haʻawina i ko mākou ola, a i mea e hoʻokāʻoi i iā mākou ma nā ma nā hana pono o ke ola. A mahalo i kou nani, kou aloha nui, nā nā mea maikaʻi a pau. A e waiho kēia, e waiho ana kēia pule me ke aloha iā ʻoe ke Akua ma ka inoa o Iesū Kristo, ka Haku. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo nui e Kēhau. No laila, mākaukau ana nō wau e hoʻole, e hoʻolohe i ka mea a Kaipolani i hoʻomākaukau ʻia. E Kaipo, kēia kou manawa. Mahalo a nui. Uh. No laila, kēia pule e nānā ana kākou i nā mokuna ma ka ʻoihana ʻelua, mai ka 14 i ka 20, ka 26 me ke 30. Nui ʻino ka heluhelu o kēia pule. A ʻo ia hoʻi kēia pule o ka lā 20 i ka lā 26 o Iulai, ke holo wale nei ke kauwela a ʻimo ana ka maka, hoʻomaka hou ana ke kula, lana ka manaʻo e mākaukau ana kākou, a eia naʻe, ʻoiai kākou ma ʻaneʻi i kēia manawa e hoʻopiha i ka naʻau, i ka ʻuhane, a ʻo kaʻu pule pū me kā Kēhau i puana aku nei, a e hō mai nō ka ʻike ma luna o kākou i kēia lā. No laila, ʻo ka haʻawina o kēia lā, um, he iā ʻoe ko mākou mau maka. No laila, ma kēia kiʻi a ʻoukou e nānā nei, uh, e aha ʻia nei? ʻO ia ka nīnau mua. ʻIke kākou, e aha ʻia nei? Iesū paha? ʻAʻole. Maikaʻi naʻe. Paha. Hoʻonani i ke Akua. ʻAno like. Kāhea i kona inoa. ʻO ia nō. Hoʻonani i ke Akua ʻo Iehosapata kēia me kāna mau poʻe e um, pule ana i ke Akua, iā ia ko lākou mau maka, a no ia kumu o kēia. Nānā ana kākou, no laila, ma nā puke ʻelua o ʻelua ʻoihana, ma kekahi ʻano, nānā hou ʻia ka mōʻaukala o ʻIseraʻela mai ka wā o ka puke, nā puke o Kinohi a hiki loa i nā aliʻi i pau aku nei iā kākou. Ma ka puke o ʻOihana ʻElua nō hoʻi, ʻike ʻia ka moʻolelo o ka mōʻī ʻekolu, a a ʻehā, ʻo Iuda, ma ke aupuni hema, no ka mea, ma kēia wā, ua ʻano kaʻawale, ʻeā, a loaʻa ka ʻIseraʻela ma luna, ʻo ia hoʻi ke aupuni ʻākau o ʻIseraʻela, ke aupuni hema o Iuda nō ia. Um. No laila, nānā ʻia ana nā moʻolelo i palapala mua ʻole ʻia, ʻo ia hoʻi ʻo ʻAsa lāua ʻo Iehosapata, ʻo ia ka mōʻī ʻekolu, a me kāna keiki ʻo Iehosapata ka mōʻī ʻehā. A i loko o ka wā hoʻopiʻi kaua, ka pōpilikia nui, a me ka wā maluhia, ua ʻimi lāua i ke Akua, a nāna i hoʻomalu iā lākou a puni. A e like me nā mōʻī a pau paha o, o nā puke a kākou i heluhelu ai ma ka Paipala, hoʻomaka me ka maikaʻi a ʻano iho mai, ʻano emi mai ka ka hilinaʻi i ke Akua, akā e nānā ana kākou i kēia wā a lākou e um, hilinaʻi ana. No laila, wahi a Pelekikena Nelson, ke noho nei kākou i ka wā i ʻoi aʻe ka pohihihi loa o nā mea a pau o ko ke ao nei. Ke noho ʻaikena a loʻohia nei nā kānaka i ka nui pōpilikia a huikau. No laila, mamake wau e nīele aku iā ʻoukou i kēia manawa, he aha kekahi mau mea pohihihi a pōpilikia paha ma kou ola i kēia manawa? No ka mea, ma ko lākou wā, yeah, ma ka um, kauoha kahiko, nui ke kaua ʻana o ka poʻe, nui ka nānā ʻole i ke akua, a laila pilikia ma luna o kēlā. No laila, a ua like a like paha, he aha kekahi mau pohihihi a pōpilikia ma ko kākou ola kēia manawa? Ma koʻu ola ʻaʻole nui ka Ua noʻonoʻo wau i kou heluhelu ʻana i ka paukū a ka manaʻo a Pelekikena, ua noʻonoʻo wau, ʻaʻole nui nō nā pilikia ma koʻu ola kēia manawa. Akā nō naʻe, no ka mea liʻiliʻi, e like me ka pō nei, Ua hana wau, ua lōʻihi kēia hopena pule. Hoʻomaka ka lā ma ka hola ʻeono, pau ma ka lā ʻē aʻe, ma kahi o ka hola ʻekahi o ke kakahiaka. No laila, ua hiamoe wau ma ka hola ʻelua i kēia kakahiaka nui. A noʻonoʻo wau, e hele ana wau i ka hale pule. Mamake wau e hiamoe, luhi loa wau. Ke pāhana wau, pēlā nō koʻu noʻonoʻo. Kekahi manawa, hiamoe wale wau ma ka hale. Akā nō naʻe, ʻakahi wau i pau ka nīnauele no ka hana hou ʻana i koʻu um, i koʻu ʻae komo i ka hale laʻa, a ʻo hoʻokahi nīnau inā ma ka lā Sābati e hahai ana nō. No laila, ʻōlelo wau, ʻae, kekahi manawa, hoʻāʻo wau, ʻaʻole wau hemolele. No laila, mahalo wau i ke Akua i kēia kakahiaka ua komo ka, kaʻu hiapo, ʻaʻole ʻo ia hele, kala mai e Keaunui, ʻaʻole ʻo ia hele i ka hale hale pule no ka manawa lōʻihi. Akā nō naʻe, komo ʻo ia ma koʻu lumi. Ma, hele ana ʻoe i ka hale pule, nānā wau i ka uaki. A, ma kahi o hapahā i hala ka hola ʻumikūmākahi. Hoʻomaka hola ʻumikūmālua, mau nō koʻu moe ʻana, akā ua ala wau. No laila, hele wau, ʻōlelo wau, ʻae, e hele ana nō wau. Mahalo wau i kēlā. ʻO ka pilikia, ka koho paha e hele ʻole ma muli o ka luhi. Akā nō naʻe, he akaaka kēlā, akā noʻonoʻo wau e pili ana i ka mōhai a Iesū Kristo. Inā luhi ʻo ia, ʻaʻole hiki iā mākou ke hoʻāʻo mau. No laila, ʻo ia nō koʻu noʻonoʻo. Mahalo nui. Mahalo. Mahalo. ʻOiaʻiʻo, he pilikia nui kēlā no kēia mau lā i ka i ka paʻahana loa o kākou i nā ʻano mea like ʻole, a ma muli paha o kēlā ʻaikena i ka nui hana, a luhi paha i ka nui kuleana, a no laila he he no, he hiki ke lilo kēlā he pōpilikia no kākou. Mm. He mau manaʻo hou aku e? ʻAe, no ka liʻiliʻi o ke kālā, eh? E. Wai ma Hawaiʻi nei, a laila, Mm. ʻaʻole kēlā ka pilikia ʻo ka noho ʻaikena, ʻo ia hoʻi ka huli ʻana i nā mea e loaʻa ai ke kālā me ka wikiwiki. Kēlā Mm. mau ʻano. ʻO ia. Eh? No laila, pono e akahele no ka mea, Mm. uh, nui ka huikau ko laila. Mm. ʻO ia. No laila, pololei, a nui hou aku ʻike kākou, a nā poʻe e nānā mai ana ka lehulehu nō hoʻi, I mean, hiki iā ʻoukou ke kamaʻilio kekahi noʻonoʻo, he aha kekahi mau pohihihi a pōpilikia ma kou ola, me ka manaʻo, inā e nānā ana kākou i ka haʻawina, inā a aia ko kākou mau maka i ke Akua, a ma laila kākou e ʻike ai i nā haʻina. No laila, e nānā kākou i ka mōʻī ʻo ʻAsa. Ma ka noho aliʻi ʻana o ʻAsa, i loko nō o nā ʻano pōpilikia like ʻole ma ia wā, ua ʻimi ʻo ia i ke Akua. Ma kona paulele ʻana iā ia, ua maluhia mai. Um, no laila, e heluhelu kākou i kona ʻano, inā ua hiki ke, uh, Lono, inā hiki ke heluhelu i nā paukū mua ʻekolu, a laila Kēhau nā paukū mua e, a hope ʻekolu. Hiki. A noho aliʻi ihola ʻo ʻAsa, i kona mau lā, ua maluhia ka ʻāina i nā makahiki he ʻumi. Hana ihola ʻo ʻAsa i ka maikaʻi a me ka pololei i mua o Iēhova kona Akua. Lawe akula ʻo ia i nā kuahu o nā akua ʻē a me nā wahi kiʻekiʻe. Wāwahi ihola ʻo ia i nā kiʻi, Kulaʻi nō hoʻi nā kiʻi o ʻAsetarota. A kauoha aʻela ʻo ia i kā Iuda e ʻimi iā Iēhova i ke Akua o ko lākou kūpuna, a e mālama i kona kānāwai a me kāna kauoha, a maluhia ihola ke aupuni i mua ona, ʻo ka naʻau o ʻAsa. Ua pololei nō ia i kona mau lā a pau loa. Pēlā ke ʻano o ʻAsa, ʻeā? A laila, ʻōlelo ʻia no nā makahiki he ʻumi, ua maluhia lākou. A no ke aha pēlā? Lawe akula e nā kuahu o nā akua ʻē a wāwahi nō hoʻi kēlā mau kiʻi, kulaʻi nō hoʻi. ʻAe. Ua maikaʻi a pololei i mua o Iēhova a ʻimi mau ʻo ia iā Iēhova, a ma laila ka haʻina. No laila, e heluhelu ana kākou i kekahi mau paukū ʻano lōʻihi, no laila e ka lehulehu a me nā hoa, a e heluhelu ana kākou mai ka Paipala, a i kekahi mau paukū e hōʻoiaʻiʻo mai ai i ua mau ʻōlelo nei kāna i hana ai. A no laila, aia kākou ma paipala dot org, ʻeā? ʻO ka maluhia ka hopena o ka paulele i ke Akua. No laila, na kekahi hoa i heluhelu mai i ka um, ʻoihana ʻelua ma ka mokuna 14, paukū ʻeiwa i ka 12. Kala mai. Oh, kala mai, kala mai. A ʻo ka nīnau no kēlā me kēia heluhelu ʻana, he aha ka pōpilikia, mamake kākou e ʻike, he aha ka pōpilikia, a laila, ma hea a i ʻole iā wai i paulele ai, ʻo ʻAsa kēia. Eia nō. ʻEiwa. Um, A hele mai i o lākou lā ʻo Zera. ʻO. Mm -hmm. Kaʻana, makemake e kaʻana wau i, ʻaʻole, okay, e heluhelu wale wau. Yeah. Okay. A hele mai i o lākou lā ʻo Zera no ʻAitiopa mai, me ka poʻe koa hoʻokahi tausani tausani a me nā kaʻa kaua 300, a hiki mai lākou i Maresa. A hele kūʻē ʻo ʻAsa iā ia, a hoʻonohonoho i ke kaua ma ke awāwa ʻo Sepata ma Maresa. A kāhea akula ʻo ʻAsa iā Iēhova i kona Akua, ʻī akula, E Iēhova, ua like wale nō iā ʻoe ke kōkua ma muli o ka poʻe lehulehu, a ma muli hoʻi o ka poʻe ikaika ʻole. E kōkua mai iā mākou, e Iēhova ko mākou Akua, no ka mea, ke hilinaʻi aku nei mākou iā ʻoe, a ma kou inoa mākou e hele kūʻē aku ai i kēia poʻe lehulehu. E Iēhova, ʻo ʻoe nō ko mākou Akua, mai noho ʻoe a lanakila ke kanaka ma luna ou. No laila. Hoʻokahi hou. Oh, hoʻokahi hou aku. Oh, a hiki i ka 12. ʻAe. A laila, luku maila ʻo Iēhova i ko ʻAitiopa i mua o ʻAsa a i mua o ko Iuda, a ʻauheʻe akula ko ʻAitiopa. Ikaika, pololei kona ʻAe. Pololei kona mau manaʻo. Mm-hmm. He aha ka pōpilikia? Uh, ua makemake e komo i he kaua, ʻeā? ʻAe. No laila, uh, noi ʻo, ʻo uh, ka, kala mai, ke aliʻi ʻo ʻAsa i ke Akua no kona kōkua, a ua kōkua ʻia nō. A, ʻo ia nō, and ua pane ʻia ia mau nīnau ʻelua, ʻo ka pilikia kaua ana me ko ʻAitiopa, a laila, iā wai i paulele ai, ke Akua nō. A ʻo ka hopena, he aha ka hopena? Luku ʻo Lanakila. Iēhova, e. ʻAe, ʻōlelo ʻia, luku maila ʻo Iēhova i ko ʻAitiopa, i mua o ʻAsa. Aia pū lākou ma laila, paio ana nō, kaua ana nō, akā, pehea i lanakila ai? Na ke Akua nō i hoʻopakele iā lākou. ʻAe, ʻAe, ʻo mahalo. I mua o lākou, ʻeā? I mua o lākou, ʻo ia nō. A, I mean, poʻe koa, hoʻokahi tausani tausani, Oh. 300 ka, kaʻa kaua, he lehulehu, kini a lehulehu kēlā. Akā, lanakila, ʻoiai ua ʻimi i, iā Iēhova. Mahalo. Kekahi aku ma ka mokuna 16, a lima, kala mai. ʻAe, hiki. Hiki maila ka ʻUhane o ke Akua ma luna o ʻAzaria ke keiki o ʻOdeda. Hele akula ia e hālāwai pū me ʻAsa, ʻī akula iā ia, E hoʻolohe mai iaʻu, e ʻAsa, a me kā Iuda a pau, a me kā Beniamina, ʻo Iēhova pū kekahi me ʻoukou i ko ʻoukou noho pū ʻana me ia. Inā e ʻimi ʻoukou iā ia, e loaʻa nō ʻo ia iā ʻoukou, Akā, inā e haʻalele ʻoukou iā ia, e haʻalele kēlā iā ʻoukou. I nā lā he nui loa, ʻaʻole iā ʻIseraʻela ke Akua ʻoiaʻiʻo, ʻaʻohe kahuna aʻo, ʻaʻole ke kānāwai. Akā, i ko lākou wā pilikia, a huli lākou iā Iēhova i ke Akua o ka ʻAiseraʻela, a ʻimi aku, a ʻimi aku iā ia, ua loaʻa nō ʻo ia iā lākou. I kēlā mau lā, ʻaʻole maluhia ʻo ka mea i puka i waho, a me ka mea i komo i loko, no ka mea, nui ka hānauele, hānauele ma ko nā ʻāina a pau loa. Ua luku ʻia kekahi lāhui kanaka e kahi lāhui kanaka, a me kekahi kūlanakauhale e kekahi kūlanakauhale, no ka mea, ua hoʻoweliweli mai lā, ua hoʻoweliweli mai ke Akua iā lākou me nā me nā mea ʻino a pau. E hoʻokanaka ʻoukou, ʻaʻole e hoʻonāwaliwali ko ʻoukou mau lima, no ka mea, e, e uku ʻia ko ʻoukou hana ʻana. A lohe aʻela ʻo ʻAsa i kēia mau ʻōlelo a me ka wānana o ʻOdeda ke kāula, hoʻoikaika ihola ʻo ia iā ia iho, a kipaku akula i nā kiʻi lapuwale mai ka ʻāina aku a pau o Iuda, a me Beniamina, a me nā kūlanakauhale āna i lawe pio ai ma ka mauna o ʻEperaima, a hana hou ʻo ia i ke kuahu o Iēhova, ʻo ia nō i mua o ka lānai o Iēhova. Ū, nani. Mm, nani. No laila, he aha ka pōpilikia Oh. a iā wai i paulele ai? Nui nā haunaele ma Mm. waena o nā lāhui kanaka a me nā kūlanakauhale, a ʻaʻohe kahuna aʻo, ʻaʻole kānāwai. No laila, ua huli kua lākou i ke Akua. ʻO ia. Pilikia nui. A ʻaʻole, ʻaʻole ʻo ʻIseraʻela holoʻokoʻa, akā ʻo Iuda me Beniamina ko kēlā mau poʻe. Poina, hoʻopoina lākou i ke Akua. A ʻo ka haʻina, oh, maikaʻi kēia ʻōlelo, e hoʻokanaka ʻoukou ʻaʻole e hoʻonāwaliwali ko ʻoukou mau lima. No laila, ua hoʻoikaika, hoʻokanaka lākou, a hoʻohuli wāwahi nō hoʻi kēlā mau kiʻi lapuwale e nā mea e oh, hoʻopilikia nei i ko lākou mau maka. ʻO ia. ʻO ia. A ma muli o kēia, he huli piha, ʻeā, ka poʻe. A ma hope mai ma nā, mm, ma kekahi mau paukū ma ka 16 kūmāhiku, a hoʻomana ana kona makuahine i ke kiʻi. Ua hoʻokumu ʻo ia i kekahi kiʻi, a, a lohe ʻo ia no kēlā, a hoʻopaʻi ʻo ia i kona māmā kekahi. A nani nō hoʻi kēia no ka mea kēia kanaka, ua huli piha ʻo ia i ke Akua, ʻimi ana iā ia, ʻimi ana i ka hoʻokō i nā kānāwai āna, a laila, a. He, he moʻolelo kēia o ka, ke kauoha kahiko maoli, eh? A aku wau i kekahi kiʻiʻoniʻoni, kamaʻāina paha ʻoe e Leone, Orator, uh, he kiʻiʻoniʻoni ʻōlelo Samoa. Maikaʻi, e nānā ka, e nānā ʻoukou i kēlā The Orator, ʻo ia ka inoa. A ʻike ʻia ke ʻano o ka ikaika o ka manaʻoʻiʻo o nā poʻe Samoa. Me he mea lā, aia nō lākou i loko o ka ke kauoha kahiko, eh? Maikaʻi loa. Inā he make, he make. Inā he hoʻopaʻi, he hoʻopaʻi. Wau e nānā. Kamaʻāina wale wau me ka hōkele o ka Orator ma Samoa. No leila, mahalo nui no ka mea he moʻolelo ko leila. Mahalo nui e nānā ana wau. Yeah, no leila, no leila hoʻopaʻi ʻo ʻAsa i kona makuahine no ka mea ua ʻaʻe ʻo ia i ke kānāwai a hoʻomana nō ʻo ia i nā kiʻi. Nui koʻu a kāhāhā i kēlā iaʻu e heluhelu ana, akā, ʻano mea koʻu naʻau kekahi no ka mea me kēlā kona ikai, kona manaʻo ikaika e kūpaʻa a ʻonipaʻa a i ka mālama i nā kānāwai. Kaipolani, i kou manaʻo, palupalu kākou i kēia mau lā, e? A inā nānā kākou i kēia. A noʻonoʻo aʻela au i kēlā huaʻōlelo e hoʻokanaka ʻoukou, e, e oʻo i loko o ke Akua. A i kuʻu manaʻo, na, na ko kākou mau huaʻōlelo e hoʻolanakila nā mea a pau. ʻAʻole ma ka, ke, ke kua ʻana, ka, ka wāwahi ʻana i nā kiʻi kahiko, akā ma ka ʻōlelo wale nō e hoʻopuka aku ai, e lanakila ana kākou. ʻO ia. A e, e, e hoʻokanaka, e hoʻokanaka kākou. Mm-hmm. No leila, ma ka, ma hea ia? Ma kēia um, paukū 17 o ka mokuna hoʻokahi, ʻōlelo ʻia, ua pololei, ʻo ka naʻau o ʻAsa, ua pololei nō ia i kona mau lā a pau, ʻeā, ua heluhelu mai ʻo Kēhau pēlā. A laila, ma hope iki mai, uh, ma ka mokuna 16, ʻO Nenau ia? ʻAe. I ka makahiki 36 o ke aupuni o ʻAsa, piʻi maila ʻo Baasa, ke aliʻi o i kā ʻIseraʻela, e kūʻē i kā Iuda, a kūkulu ihola ʻo ia iā Rama. Me ka manaʻo, ʻaʻole e puka i waho kekahi, ʻaʻole e komo i loko kekahi i o ʻAsa lā, ke aliʻi o kā Iuda. A laila, lawe aʻela ʻo ʻAsa i ke i ke kālā a me ke kula, gula mai loko mai o ka waihona waiwai o ka hale o Iēhova, a me ka hale o ke aliʻi, a hoʻouna akula ʻo ia um, i o Bene-Hadada lā, i ke aliʻi o Suria, i kona noho ʻana ma Damaseko, ʻī akula, He berita nō ma waena oʻu a me ʻoe, a ma waena o koʻu makua, a me kou makua. Eia hoʻi, Ke hoʻouku aku nei au iā ʻoe i ke kālā a me ke gula. E hōʻoki ʻoe i kāu berita me Baasa, ke aliʻi o kā ʻIseraʻela, i hele ia mai oʻu aku nei. A hoʻolohe ʻo Bene-Hadada i kā ʻAsa, kā ke aliʻi, a hoʻouna maila ʻo ia i nā luna o nā koa ona e kūʻē i nā kūlanakauhale o kā ʻIseraʻela. A luku ihola lākou iā Iona, a me Dana, a me ʻAbelamaima, a me nā kūlanakauhale waiho ukana a pau o Napetali. A lohe ihola ʻo Baasa, haʻalele ia i kona kūkulu ʻana iā Rama, a hōʻoki ihola ia i kāna hana. Alakaʻi aʻela ʻo ʻAsa i kā Iuda a pau, halihali mai Halihali maila lākou i nā pōhaku o Rama a me nā lāʻau o laila, i ka mea a Baasa, kala mai, i kūkulu ai, a kūkulu ihola ʻo ia me ia mau mea iā Geba a me Mizepa. Ia manawa, hele maila ʻo Hanani, ke kāula i o ʻAsa lā i ke aliʻi o kā Iuda, ʻōlelo mai iā ia, No kou hilinaʻi ʻana i ke aliʻi o Suria, ʻaʻole hoʻi i hilinaʻi iā Iēhova i kou ke Akua. No ia mea. E pakele ka poʻe koa o ke aliʻi o Suria mai kou lima aku. ʻUmi. A laila, huhū ʻo ʻAsa i ke kaula, a hoʻolei ʻo ia iā ia i loko o ka hale paʻahao, no ka mea, ua wela kona huhū iā ia no kēia mea. A ia manawa, hoʻi hoʻokaumaha ʻo ʻAsa i kekahi poʻe kānaka. No laila, hiki paha ke ʻike i kekahi ʻano loli iki, no laila, he aha ka pōpilikia a iā wai or ma hea i paulele ai? Ua lawe aku ʻo ia i nā waiwai ʻAe, a laila, um, kala mai ʻo ka ʻAsa Basa Rama. Hoʻo, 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 aka, hoʻākāka iaʻu. Akā nō naʻe, ua noʻonoʻo wau iaʻu e heluhelu. Oh, auē kēia kanaka, lawe aku ʻo ia, noʻonoʻo wau e pili ana i nā kiʻi ʻoniʻoni aʻu i nānā, um, ʻaʻole ʻo ia i mea, he aha, um, ʻano hilinaʻi paha, paulele. Pololei. ʻOle, ʻae, no laila ua lawe aku ʻo ia. Um, he aha ka nīnau, he aha ka pōpilikia? Ma hea, iā wai i paulele ai? Um, no paulele ʻole. A laila, ma muli o ka huhū i ke kanaka i hoʻomanaʻo iā ia, ua kiloi aku, ʻaʻole mamake ʻo ia hoʻolohe. Pēlā pū nō mākou, ʻeā? ʻAe. Inā ʻaʻole mākou, ʻaʻole makemake mākou e hoʻolohe i ka maikaʻi, i ka pono, ʻoiai ua hoʻomaka paha ma ke ala, a laila, ua huli ke ala, ʻaʻole hiki iā mākou ke hoʻi hou, ʻaʻole makemake mākou e hoʻolohe a kiloi wale um, i ka mea e e kōkua ana iā mākou. ʻO ia. ʻAe. Kākoʻo. No laila, ka pōpilikia pololei loaʻa kēia, I mean, kaua mau ana, hoʻopiʻi kaua mau ana kēia mau kānaka. And ʻo ia, no ia kumu, I mean, aia lākou ma ke aupuni hema, no laila, ʻo ia kēia mea ʻulaʻula ma ka palapala ʻāina, ʻo ke kiʻiaka. A aia ʻo ʻIseraʻela i, i luna o lākou, hoʻāʻo mau ana, hoʻopiʻi kaua, ʻeā? A no laila, Ma, ma nā mea i, ma nā mokuna i hala, ma hea ʻo um, ʻAsa i huli ai i ke Akua? Eia naʻe ma kēia mokuna, ʻōlelo ʻo ia, oh, he pelika nō wau ma waena oʻu a me ʻoe, a me kekahi ʻano mōʻī, ʻeā? ʻAʻole ʻo ia huli i ke Akua, huli ʻo ia i kona hoa aliʻi. A laila hāʻawi i nā gula, nā mea waiwai, he aha lā, auē, no laila haʻi ʻia ʻo ia, a, ʻone, inā pēlā, a pakele ana nō ka poʻe o ke aliʻi o Suria mai kou lima aku, a ʻo ia ana, a pēlā nō. A laila, huhū maila ma hope no ka mea, haʻi ana ke kāula iā ia, oh, ua hana hewa ʻoe. A huhū maila, hiki ke ʻike, hoʻomaka e ʻokoʻa. A ua like ka pōpilikia ma nā mokuna i hala, akā, ʻo kahi āna e paulele ana i ke ua ʻokoʻa, hoʻomaka e loli. A ma muli o kēlā, hiki ke ʻike i ka hopena, ʻaʻole nō he maluhia. ʻEā? Hoʻomaka e pakele mai kona lima aku, a laila huhū ʻo ia, hiki ke ʻike ʻo ka hua o ka huli ʻole, ka ʻimi ʻole iā Iēhova, he ʻēkoʻa mai ka maluhia. Kākoʻo anei? ʻO ia. No laila, aia kākou ma ka nīnau o kēia haʻawina. A e hāpai ana wau i kēia mau mea a pau e hiki ke pane e like me ko ʻoukou manaʻo he kūpono. He aha kekahi mau kulehana e aʻo mai ai ma nā moʻolelo a ʻAsa, ʻaʻole kākou i heluhelu i kekahi and ʻo Iehosapata kēlā um, mokuna, hiki iā ʻoukou ke hana ma ka hale. ʻO ke kulehana, ʻo ke kulekele, ʻo ia kekahi mau lula e holo pono ai ka ʻōnaehana, ʻo ke keʻena, ʻo ke kula, ʻo ka hale, he aha lā, ʻo ia nā kulekele, ʻeā. Kulehana, ʻo ia nā lula e holo pono ai ko kākou ola, ʻeā, no, ko kā kākou hana. No laila, he aha kekahi mau kulekele he mea ʻoiaʻiʻo e aʻo mai ai ma nā moʻolelo a ʻAsa? A no ke aha, i loko nō paha o ko kākou ʻike, huli kua e like me ʻAsa, ua ʻike ahuwale, ua maopopo leʻa iā ia i ka, ʻo ka huli ʻana i ke Akua, ʻo ia pēlā e maluhia mau ai. A i loko nō paha o ko kākou ʻike, huli kua, hoʻopoina, ʻimi ʻole paha iā ia. A ʻo ka nīnau hope, Pehea wau e ʻimi ai i ke Akua nāna e hoʻopakele mai a mai nā oh, mai nā pōpilikia? Noʻu, noʻu ua ikaika kona lima, eh, ua ikaika kona manaʻo mai ka mai kinohi mai, akā ua piʻi aʻe paha ka haʻaheo i loko ona, no kona mana paha i lanakila ai kēia mau kaua i hoʻohuli ai kēia mau kiʻi a poina. Poina ʻo ia, hoʻopoina ʻo ia i ke Akua ʻo Iēhova, ka mea nāna i hoʻohuli i wāwahi i kēlā mau kiʻi. A noʻu, maikaʻi loa ka, ka, nā mea mua a mākou, kākou i heluhelu ai, ua pololei ʻo ia ma nā ʻano mea a pau, eh? A laila ka hope loa, a ue minamina ke heluhelu aku i kēia, a kēia kanaka oʻo, kēia kanaka pololei, Ua hele a alualu paha kona hele ʻana, eh? No laila, noʻu, ʻo ke kulehana, ua ʻaneʻane e piha ana iaʻu he, ʻaʻole ʻaneʻane, akā, kēia makahiki aʻe, lilo au i 50 oʻu makahiki, ʻaʻole wau mamake e hana kīkeʻekeʻe a alualu, eh? Mamake wau e hele pololei me ke Akua. Maikaʻi. No laila, e hoʻokanaka, e um, hoʻomākaukau, a kamaʻāina ʻoukou kēlā mele, hoʻomākaukau ko kaula ʻili i luna o No laila, e hoʻomākaukau, ʻo ia ka mea nui uh, no ke kulehana aʻu e hana aku ai. E hoʻomākaukau mau um, inā nō he heluhelu Paipala, inā he pule, inā he hīmeni, Inā ʻaʻole hiki ke hoʻopoina i ke Akua, inā hoʻopoina, auē, ʻo ka hilinaʻi, kou lima ponoʻī, naʻu i, i, i hōʻiliʻili a ʻohiʻohi i kēia mau waiwai. ʻAʻole, ʻaʻole. Kūpono, mahalo a nui. Mahalo, ʻāmene no kēlā. He mau manaʻo hou aku? A no kā Lono i hāpai, pololei ʻo ia, ua manaʻo wau e hāpai i kēia um, laʻana o nā mea maikaʻi ʻelua, a laila kekahi laʻana e ʻano emi mai ana kona hoʻomaopopo, kona huli ʻana i ke Akua, no ka mea, ʻo kākou kēlā. Ua lana ka manaʻo, maikaʻi wale nō, pololei i nā manawa a pau, akā, inā hele a moloā paha, a e like me kā Lono. Maikaʻi kā kā kākou nānā ʻana i nā ʻaoʻao ʻelua, a laila hika loa i kēia a hōʻoia ma hea wau e kū nei, inā pololei ʻaʻole paha, a laila, e like me kā Lono i hāpai aku nei, hoʻomākaukau, hoʻopololei inā pēlā, i mea e kū ma ka ʻaoʻao kūpono. Loaʻa paha kēlā ʻano poʻe i noʻonoʻo ai, ah, ma muli o ke aloha nui o ke Akua, e hahai pono iā ia, a laila, ah, maopopo iaʻu, e aloha mau ʻia ana wau, e hoʻāʻo wau i ka ʻaoʻao aʻe, yeah. A pehea lā, ʻeā, kēlā, eia naʻe, e ʻike leʻa ana ia kanaka, Mm. E aho ka hahai aku no ka mea ma laila ka lanakila. ʻAe. Um, yeah. ʻO ia, ʻo ia kekahi manaʻo e, e noʻonoʻo. Nani, mahalo nui. Nohie loa kēia manaʻo o ka, o ka hahai i ke Akua, ʻo ia ka lanakila. Pololei no ka mea nāna nō e kaua no kākou. Yeah. Pēlā e lanakila ai. Mahalo nui Kehau. One, he mau manaʻo hou aku? He mau manaʻo e lele ana ma ka lolo, akā nō naʻe, ʻakahi i hoʻolauleʻa ʻeā kēlā pule ma ka hoʻomaka o ka o kēia mahina ʻo Iulai. Um, ka hoʻolauleʻa ʻana i ka Lā Kūʻokoʻa no ʻAmelika Hui Pū ʻIa, ʻeā? A ma ko mākou Kekahi o ko mākou mau kēia lāhui Hawaiʻi ma ke ʻano, iaʻu, ma ke ʻano he hoʻākaʻaka ʻōlelo wau, ʻaʻole kēia koʻu lā. Kūʻokoʻa, ʻeā? Akā nō naʻe, ua noʻonoʻo wau, he maikaʻi nō ka hoʻolauleʻa ʻana i kekahi, mai nānā i ka lāhui, ʻae, i kekahi lā kūʻokoʻa. Noʻonoʻo wau e pili ana i kēia mau pūʻali koa e hahai ana i kekahi alakaʻi. Iaʻu, ʻo kēia koʻu noʻonoʻo wale nō, ʻo ko mākou alakaʻi ma kēia ʻāina nei ʻo ʻAmelika Hui Pū ʻIa, iaʻu, ʻano pupule ʻo ia. ʻAno paʻakikī ka hahai ʻana. A laila, iā mākou i heluhelu i kēia mau paukū e pili ana i ke alakaʻi, ke aliʻi, ka mea nāna e alakaʻi i nā kānaka, ka hahai ʻana i nā kānaka. Noʻonoʻo wau, he makuahine wau, ʻehā, ʻehā aʻu mau keiki kāne. Mahalo wau i ke Akua, ʻaʻale, ʻaʻale kēia ka wā i ka wā koho ʻole. e lilo i pū, pūʻali koa e like me ka wā ma mua. Mahalo wau i ka noho ʻole, ka noho maluhia, ke noho nei mākou ma ka maluhia kēia manawa. Akā ma kēia wā like, ma ka ʻāina ʻē aʻe, ma ka ʻāina o kēia mau kānaka a mākou i um, e kūkala, kūkamaʻili, kūkā kamaʻilio ana i kēia manawa i loko o ka hemu a ka Paipala, like nō mai kēlā wā a i kēia wā, mau nō ka hakakā, mau nō ka paio ʻana. Minamina a noʻonoʻo wau, he aha lā ka hana a ke a ke alakaʻi a kēlā mau kānaka? He aha kāna hana hewa? No ka mea, iā mākou i heluhelu i kēia mau mea, Ma muli o ka hana hewa, a i ʻole ka hulikua, a i ʻole ka hoʻolohe ʻole, he aha lā, ua, ua luku ʻia. ʻAe? No laila, noʻonoʻo wau, he aha lā ka hana a kēlā mau kānaka i kēia manawa no ka hana mau, no ka paio mau ʻana no he mau makahiki. A he aha lā ka hana maikaʻi a ko mākou alakaʻi must not be kala mai like pilikia loa. Iaʻu noʻonoʻo wau, oh, pilikia kēia kanaka, ʻano pupule ʻo ia. Akā, ʻaʻale paha nui kona pupule. ʻOi aku ka pupule ma mua, ma mua paha o nā kānaka ʻē aʻe ma ka ʻāina ʻē i kēia manawa, ʻaʻole wau ʻike. Akā nō naʻe, ua nō ʻo ia ka mea i lele ma koʻu noʻonoʻo. A ʻo ka hopena, mahalo wau. E hoʻāʻo mau wau e hahai. ʻAʻole wau he alakaʻi, ʻaʻole wau e alakaʻi ana i kēia ʻāina nei, ke, kekahi lāhui, akā hiki iaʻu ke alakaʻi i kuʻu ʻohana. A, ʻaʻole lākou he mau keiki kamaliʻi i kēia manawa, he mau mākua lākou, a pehea wau e alakaʻi? Pehea wau e lilo i laʻana? No laila, mahalo wau no koʻu nohona ma kēia wā maluhia, ma kēia ʻāina nei, um, ʻaʻole kaumaha wau. A inā e, e hoʻāʻo wau e aʻo mau i kaʻu mau keiki ma kā lā, lākou um, nohona makua. ʻAe. ʻAʻole hiki iaʻu ke hana ʻo kala mai, ʻo kaʻu hana wale nō ka hōʻike aku i koʻu aloha no ke Akua, hoʻāʻo wau e hōʻike iā lākou i ke ala e noho pono ai. Maikaʻi. Maikaʻi loa, mahalo e One. ʻAʻole wau i noʻonoʻo nui i kēlā ʻaoʻao, noʻonoʻo ana wau ʻo wau ma ke ʻano he kanaka i loko o kēia, but pololei loa ʻoe ma ke alakaʻi ʻana, a laila hahai ana ka poʻe. He ʻoiaʻiʻo kēlā a kā kākou mau mea a pau, e alakaʻi kākou i kēia, a hahai nō ka poʻe iā kākou i loko nō paha o ka hana, ke aʻo ʻana ma ka haipule, ʻeā, ka, um, nā hālāwai o ka haipule, loaʻa nā ʻano kuleana e hui ai kākou me nā kānaka ʻē aʻe, and ʻo. ke ʻano o kā kākou hana, pā ana ka poʻe ʻē aʻe, a pe, ua ʻike ahuwale ʻia kēlā ma nā moʻolelo a kākou i heluhelu ai. No laila, mahalo i i ko ʻoukou mau manaʻo i ka hāpai ʻia no ka pane ʻana i kēia mau nīnau, a he mau mea hou aʻe e noʻonoʻo ai no kēia mua aku. E pane naʻe kākou i kēia manawa, um, kēia uh, pukana me kēia mau paukū ma uh, ka, ka mokuna 20, ua ʻike ʻia uh, ma ka haʻawina a Lono, ma ka haʻawina a One i hāpai aku nei, mau pule aku nei, a kēia mea ʻo ka mai makaʻu. A aia pū i loko o kaʻu mea kekahi, e hoʻolohe mai ʻoukou, penei i ʻōlelo mai ai ʻo Iēhova, mai makaʻu ʻoukou, ʻaʻole hopohopo i mua o kēia poʻe nui, no ka mea, ʻaʻole iā ʻoukou ke kaua, i ke Akua nō, e hoʻomākaukau ʻoukou, E kū mālie, a e nānā i ko Iēhova hoʻōla ʻana mai iā ʻoukou, ʻo Iēhova pū kekahi me ʻoukou. Nani loa kēia manaʻo wau, ō, he hoʻōho maikaʻi loa kēia no kākou, i loko nō o ka poʻe nui, ka poʻe liʻiliʻi, i ke Akua nō ke kaua, iā ia nō kākou e paulele ai, a ke Ke ʻimi mau kākou iā ia e pōmaikaʻi ana nō. A ma kona inoa wau e waiho nei i kēia pukana i mua o kākou, a ma ka inoa o Iesū. ʻĀmene. Mahalo nui e Kaipo no kēia haʻawina ʻo Iēhova nō me mākou. A e hoʻomanaʻo kākou i kēlā i kēia pule A i loko o kā mākou hana, inā he hana nui, he hana liʻiliʻi, um, ʻo ia nō, e, ʻo Iēhova nō me mākou, ma ko mākou ola. No laila, mahalo nui e Kaipolani. A he noi haʻahaʻa kēia iā Lono e hoʻokuʻu iā mākou ma o ka pule. ʻAuhea ʻoe e ke Akua mana loa, ka mea nāna i hana ka lani me ka honua, eia nō hoʻi mākou kāu mau poʻe keiki ke hoʻomaikaʻi a hoʻonani aku nei i kou inoa. A no kēia mau moʻolelo a mākou i heluhelu ai, i noʻonoʻo ai, a no ka pono o mākou e, e holomua aku ai i loko o kēia mau lā hope nei. Mahalo e ke Akua no kou hoʻomaopopo ʻana mai iā mākou no ka mana o kou lima ikaika ma o kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iēhova, um, ʻo Iesū Kristo, nāna nō e alakaʻi a kaʻikaʻi mai iā mākou kahi e, e mālie ai ke ola, e palekane ai, palekana ai ke ola. ʻOluʻolu e ke Akua e um, kōkua mai iā mākou e mihi. Ma laila nō e hoʻoponopono a hoʻopololei, hoʻopololei ai i nā hemahema i loko o mākou, a e hilinaʻi mau, palele mau i kou lima aloha. A e ʻoluʻolu e ke Akua e noho pū me mākou i kēia pule holoʻokoʻa, mai ka mua a i ka hope, a E hilinaʻi mau um, i kou mau ʻaoʻao a pau loa. Eia kā mākou leo pule nei ma loko o ka inoa o ka Haku aloha ʻo Iesū Kristo. ʻAmene. Pule maikaʻi iā kākou a pau. Aloha. Aloha.